hello la meeting la pot si muni de tum amen ge punang ni lu la president panan le address chop ti kinot ni tu mana than a hok alam la ke a meeting me president do ko mar akapre ke tu amen anta aku putulir po ni a hier ke peding ti aku piti hegi bukan yang dia aku peding tu o ti bongo sena alam mohet tini kang pula kadi identity card ke lahelo identity card ke lahelo nang itum kade dalang ho tame lada identity card ka bongo sena ke matluma amuni tamen ke joy sing rong hang la pendara tha ke toke government of bongo bhumi national army kasohia bang matluma Sisir Kumar Sarkar Sisir Kumar Sarkar helalang litum General National Army Bongo Bhumi. Iya. Nah, itu ko pa coba gali, kani tap kali. Lapen Bongo Bhumi ko puga pilo. Lata ako sini sonara. Bongo kiko Bongo sena puga pilo. Bongo Bhumi puga Bengali adet pulo. Bengali along lake pulo. Bhumi puga len long lake pulo deh, long ri pulo. Lake Bongo Bhumi mana Bengali adet. Lasi Parokreser kali 2007 ningkan surihini ra proxy ningkan peparo long pilo karbiang long la pen a part of Nogao ke Bongo Bhumi lu hala surat penda bang claim etlo amat hala tum Bongo Bhumi tum district hang he pinta long lo Assam government tum pidet district ta hojaya district yok sa chohang hegedi ke hang puili tu marjudun long le hang lo hala tu ke hang dam bage bang file long dok clip pen ke hang da ange jo hojai puge di masa amen budi akur hojai puge hala tu mau along le la pen karbiatum hala dat rong khang moza ke dila aprang hot British atum ke do ahot la pen British atum dam eta pita rong khang moza lola amat non ke Bengali atum pleng thuplo la pen haladak bangke university ta ko bitu etlo Rabindranath Tagore University pulo angela ke bitu chopalila karbiang long ke do ana college ke hadak leng register dun et nangji puta ko banga lampe do tu yo ko anje kiwi tuke la se itum bangema thakran Bongo sena pula dangte lake military gali hile otre military gali alang litung ki pudama bangke Bongo Bhumi arlo ke do an amunit ke Bongo Bhumi akam ke cekroi dun lo pula dangte latung ke Bongo sena lo uya lama bangke Bongo sena lo ke cekroi dun latung anke non itung ke cekroi dun mat lo itung Kongres atum ceng lok pen non BJP atum an cek roy dun lo lapen ke pewang bom lo Sikh hidul ke pulau la ke tribal area pusi pulau tribal atum dek sidul nangi la ke la tumalong le pulau lapen ke 4% ke la ke dak kilonji atum dak ke do ohomia manin atum latum ke dolong pulau anke keceplang dua bangke kopilo itum labang so asik sidul ede penajok dadak tribal area puke angding PC pen angding so angding PC pen angding P in koyalo dapulo lapen la bang kici atom bongo sena atom daga bilut dum dede jipulo tante nang tum autonomous area lopot autonomous district lopot ante la kacerai nangji lapen kacari nangji ke angdeng so angdeng pihini angdeng so troksi pen le nang tum methang le aron ke selam no methang mane itung dak tribal ke do anatum a methang pen sil aron ke selam nai lapen council constituency ko anma ke do nangji lata dak dipusi selam dat nai council lalong si lapen Kido anason long li chuke la ke ba pan ke pi long le lu la si angding pi ke thom long pulo
transfer pu ahot do pabedet lo alam the pabedet lo transfer mane alienation kali te transfer bang phan ki pi tribal kali tom phan ki pi la bangke alam the masi pabedet lo akama melo ki pi ya alam si la ke constitution pinakamati di reservation law kali la ke constitution pinakapot la so constitution pensi nang tom adet kim det lopot tribal area polopot kinang ji anas sonta ke long ji anas sonta tribal atum si long chop pot long chop nang ji puke puakam da velo long chop athema la son taksi India constitution la ke India adet kasela constitution la data long liki doan jat ke doan ta India sopan lo la masi India sopan lo dai la ke putat tok te det lo da ba ke to haram lo constitution adet se selam pilang det lo ke la da hello la bangsu ahad do la constitution ahad do hello alam the hello kachini nera Elvin Teron la pen tuliran rong hang atum da pulo da ke sikidul long reservation na bajet ke puningge thulong lo alam ba ke la da hello kam ba ke la si constitution pu ke pilonte constitution pu la ke isi arot det kikim arot Ingraji pen pulote a legal framework for constructing or building a country la hello a legal porque law arot det kikim arot la so det kikim arot pe si to pan kim tip la itu ma det kim tip la bang nang pilut dun nang ne akama ma sia velo la so muni ko lo ko la kike nang pilut dun nai manang ne wa ko ta cha ji akama sia velo yo alama bangela hello amat itu nge kacini ni apa abedeke betul lah lebih anya la son de make nang tung cerai non ti pupu bom cerai te kilo so me tung ke lagi itu bom da te cini tu de ke go pulo amat itu nge kacini ne di itu ma UPDS tang homat ne tum da kacini ne apa itu constituency ko anu ke donang liputa kaselam dam hadeli ke ken nangi ke dak dipu yo council long aka aja kong cum handan nang PS lo aja kong cum CN edet lo hade lidang ro la hele la sini tum la siksidol ke chini pe menangi la pen siksidol ateng si klem nang gi pura ne tum gi puvaratiti la ke ekai la pen edet ka ceraya pan la pen la so ka ceraya pan among itu la pan 244A tanang pitulo 244A ben autonomous state Karbiang Long pat la pen di Mahasau pen Karbiang Long jointly tame kalete di Mahasau akaprek tame la pen Karbiang Long akaprek tame hini autonomous state le selam si tame puta ladak bang si 244A long si tok der la pen la bang so autonomous state ka selam jike la ke sik schedule Ang ding piingkoy ateng bensi silam nang po ang ding piingkoy pilo ang ding piingkoy mane lake tribal at tumapanan na autonomous state le long tulok sika tribal at tumapanan na alama bangge la si la suka pi pugya pansi bang akay tuge klem bom lo la pet un bom lo bang akay tuge an ke ki un ta ku puson lo bongo sena ka ceplang dun pe Bongo sana ko son lo yeplang do monili pulo ke di bongo bumi ka selam along ke rap dun atum an ka te kroy dum atum an ke bongo sana pusi bongo sana tum si kaning yetu la kanili le kaning kali lanon joy sing rong hang pu mo ka kos na lo ne joy sing rong hang atum sini tum hanang than do la tum de surrender et lo la tum bangke bang phakep bang plikep rener kep tum surrender lo la pen bang plikep rener kep ke karbilo bang plita surrender dun dula la tung Nepali la tum nang than lo bongo sena long ke Ohomia tadu Boro tadu Garo tadu Adivasi tadu la penge Dimasa tadu la akhe kapre tum da hadak dodun et Mia tadu hadak ke pusina nang than la halada
lapen hala tum bongo sena tum ko piloma ko pe nang tum ke join no ni te bongo sena ke join no ni te ke piloma ke nang yi hala tum pulo jata nang ni lo te kepin tame em army donji police donji polote itum pas nangi pupine doyu matidi at least class cap ange pas nangi pudu matidi bongo senang ke dun ke pas nang ni putang da pas nang ni pinia mahang ke theka bang da dun da me lage pinia mahang ke theka uso ke chetan ling sa rifle da on ede ji setala ta dun ta me la pensar en bang da amoy chingki bon bang da dun da me a or thobe pilo alam the bang pilo a thema bongo sena lo ka chekroi dun na tum ani hala usot ti apo tum anda chekroi dun et lo polete la ta bongo sena lo la pen hala mo ting ki wana bangda asot po la pe ame thang dum da chekroi dun et lo te la ta bongo sena lo la alam sige la sini tum phat BJP leader tum MLA la pen EMCM tum na punit bongo sena pa lam ning je ver nang neloti kuyo ning je thu ong de lam dak po puda ho angke lamdak puta pemotong than lo ni aciman itu nge bongo seda pagala bengali to masih kipu ke mati di itu masih yang bengali lidat ke mati di tuliran orang bengali kali ba orang sing beda bengali kali lapan lo sing orang da bengali kali setalang litum si ningye nang ne pupu hala bawali tu makan ningye tu the ningye ri pura nitum hana putu the hala to magge ante alang litum ta kasi kroy do na tum lo badi bongo senalo alang litum ta yo alam ba kala so lapen alang litum si hala wawan komarai phanda tiket pidet lo badi alang litum si ojide phanda tiket pidet lo badi alang litum si non deputy chairman ta batkok lo badi alang litum bongo senalo athema bongo bhumi kikim malong ke rap do na tum lo kala alang litum la el alam bangke ki puto alam ka lilo lage ni lilem pu chekroi chok yi pu le theni yi dun det anta hedi halatum ne lipan bongo senalo lake pusini tu ni panta nang lakha pondet korke la lo bongo senala la pet autonomous state ke ha tuke lake itu political bostu lage autonomous state ke han ke bang tum pacu be ti aprang ni tum jakasot itu political kali ku ke han ke autonomous state autonomous state masih political lo lagi neli pubom di tilo lagi political lo ti political pesi political kali pubom rong mundit tumpan kapacu be la bagian ni da cekroi dun dada la penke la si non ilitum political apoksi election cedan rahai hetike autonomous state ta hang long le ji yo alam ke aprang heta autonomous state itum Parokre sirkep ra trokep ra sirkep aningkat autonomous state long etlo halabang sohut autonomous hill state si long lo Meghalaya puali deh halabang sohut autonomous hill state long lo lapet Karbiang long lapen di Mahasau tahadak si dudun lo hala autonomous state along si amat kopi pun lo non ke long le de ta theke hala PHLC tum si ke ha amat PHLC tempat itu election peremdet tikile ya election peremdet lo peladang te alam ke klang bangke demokrasi arona teng ben alam ke klang ke itu autonomous state hembrek nang nik kusi klang rong lo amat klang rong lo amat la si hala Indira Gandhi si prime minister hala bang suhut autonomous state nang pidet ta alang li cepon tu nang kok lah anak munit tum sini ne batai si pulau ke tuliram orang hadap itu motor masjid ahok long lama punai panaju amasi alang lim men a telefon jihum joksi ojek timu pat telefon long lo tai ko na kathar sang ho pu autonomous state batai si long lo pute mande o kathar sang ho pu pe nilimen pu pe autonomous state li tum long lo pute batai si pe alang li na tha pu lo long khai man kan ning je thap hen la pu yang na tha ne ilitum ke autonomous state ke hang we katum ta itu ma buronji si sini ne long et lo batai si puta sini ne tum ke la si munit tum ke buronji sini ne la si buronji ke sini ye pansi ne le acha kam ke along ke ding pik ti ti ho
Lasi thong nok be purkimo puta kitab do. Non ta garia lo kitab do. Siksi do la kitab ta do. Thong nok be purkimo ta do. Lapen RSS atung kitok kitab ta do. RSS atung kitok kitab bangge ang ador sikain koy. La bangge sika trokne ke. Lapen hala BF Sikidul akilir bangke la bangke paroi sira pokep tanglo non ke aprane paroi sibe non arthat bom lo adorta nang ke bom lo ke kaselam ta lama si paroi sira pokep lapen aku autonomous state long lo mat varchor kwa lama kitab ta hadak do kumat lo bewan kwa hadak do ala si garia lo sido nang litum la ke nam ta me ban nam nang jia binongge Cini ni tu besi idep kecil raicek momen di, kat cini hello jakong budang dat lagu mati di alam mangke. Lasi itum si non ke apragi election paperem dat ti lo. Non ta EPHL si apa aku paperem tulo de leg autonomous ke long lelon ki. Ni tunggu si long tulo lo pandang ni tu sing tum nampo. EPHL si apram bana ni tu ke hang tang lo ke. Aku ni tum na pitang lo ke. Non ako nak pituno posin itu ke pubek pula ke. Pubek pula ke election ke lang. Nombor 1 akang lo ke klempo. Nombor 2 ke siksi dong ke pantang lo itu ke klembek pula tu ke. Lapen nombor 3 ke kaitan dia bom lo. Ke cie tu amen kang tan kaduk kabe lai he kang ke klembek pula ke. Non nelihat mohet alang li bongrung asang ho kan ningye. Siksi la autonomous state ke koi thong nok be alam la bangke nang litum cini nang ji ilitum try patum ang bong kapachil lang un e ji aphan bongo sena tum kem pikhang jang ke top akang la tum sige check topic newspaper long ta ke top reporter la tum sige ong lo ning hok ta la pen ni lila tum ang bong ta kang klem lo ni kado be Dapเป็นningkan krok bang ni kam klem lo la tu mangbok hok koring ron DC klem lo la tum sai sel lo la pen ke AG office ni kam klem lo la tum sai sel ho datta lam ke cing kita tir ang de pir kelam cing kilap ti la tum bang ke judun bepik esono bang me pik Charlie donang ji la tum ke cing kipik ning hok ponan le tot chom aling ta akim me alam serius alam salatum tingkiji la si ili tum pupo karbia tum ta non ningkring risomaro karjana tum aner lupen heng ya hik etpen arni kang samlet tot from pan ha hematik kupolong tot from ra dalam ke cingki akang klem nangi kita ili tum bange karbia tum inglong asuatum bang tot chom lo pulo tangte horsina mam turong bonda na elan ke la lam ke cingki tek keluan pakai la puja ke plang tu la si ili tum lu da lu bom le la si tum man mikir okora punai pula acha thong no bi alam mane pilo thong no bi pen jabera la pen hala tum ka sedang ga piti et po bangke alam da we le ka pen chong thap alam le la bangke ki puga ko ili tum hanang thang lo jantari chu si itum hanang pacelang selet pulo bodi jantari juga karbi lagi. Kopusi itu malenang pacelang sele silang ma. Lagi hala kopil ma hala kopi apolo lah hala. Hala aku sore kopi mayong teh. Orang karbi orang bi apolo lagi. Lagi orang par lagi. Itu karbi ricu lagi apran. Alangli hotsi alangli khasia recho man lo khasia tum si alangli pan ke pon lo na nitum aphan nitum arecho khasia recho lenang mandu non pusi karbi aphan si ke pon to pia polo ke pon kar khasia tu ke pulo karbi atum ta cuma atum khasia tum pen ejat vet lu pusi alangli tum ki pu jari jamai pusi ke pu jari jamai itu yirpi ikorte injir lo la posi nang tum karbile recho nang bandung deta chok no pusi alang litum karbia pan pon si cuma recho pincong lo hajan tapur anan ke hasilet sido jan tapur poke hasilet jan kiapur o pasi jan tapur o badi
Jaintia tu hendak doa pasti Jaintia pur bukan lagi nogor pula city Jaintia tu city pula Allah dah panggil la si janta reco ke lagi karbi pinak lagi lapen alangli itum karbi atum han kapacit cok ji pua bangke klem telung lapen itum han tu kitab nang dun thap atum do tulang cumang ben karbi kapacit lang selet dia pan itum han naga ben karbi kapacit lang selet dia pan ta tok lo lasan itum han nagalen dam plut lo la bang soalam ta ketok bang emat lo ma susan to roy mat lo ni alang li bombo sena lo gadi ya la hele alam mangke la penditum pudam lo setahal data naga tumta manghudet nama hadi la nilitum contradiction clarification ke pidunta ha der ofisi ke tok tu la ta acitim an tok chok hala reng mana ka pen kar bicipiti et apisi aku ke tok le atang leve ye cumang naga tumta ke redoi kali non hoke hala tumta luhak lo apa ye la si cumang rejo ban itum panang pulo thong nak be kunat lo ke kici apinong bagaha kelat e puadim sojong adum yo hadat nonta lang luar rejo arong dolang lagi kelat e puadim sojong adum bang akai tumna pudun gilani halada si thong nok be panang toy thong nok be ke rejo angpun ke rai bang lo general lo alangli halada a general la si noksa da binong la pu rikong road lagi igali lagi la pen alangli ningkan suri ini aprang amunit kalila la alangli ke do ke Parokre trok malom parakre trok rene kep malom si alangli hajang tapur ke do la pen alangli piso ta en long le det lo alangli piso en eko si alangli kilot lo ki kilot pilo recho polo hala lang lu are nok bi abang akam kahino dokem ulo alang phan arrest dam tha akiring siwan nangji puyo arrest dam tha karbe tung akiring siwan nangji pu abinong arrest dam tha pulo arrest dam ji pulo akiring si pon nangji kacedan romat akeng ti nok dong nok be akeng ti chor lut lu hala bang ke cuma tha amat avijang pik lo akeng ti long ga thoda ke thinei lo ada kadu yo amasi thong nok beta ning kitu hak amasi hala lang luar itu anok be pange pikhi tikang lot alam bangke amasi alang lipan arbak polo abu polo thong nok be pan ibu polo tumke cuma tum dalo hala khairin khar bolai budi kharlim bolai la ben karbi poston tum dalo lai hu alam kan ning ye ke thegi ga binong ke sonro kathat alang li habe ke the apra alang li si nili paning jeng tung piklo sa boy apolo vede pini akola da sa pang paning jeng tung ulo si da apolo vede si paning yelong le det alang li ke thek pe mil la ke to bang mat lo ke to lai hu alam a record mat lo bi karbi atum ke karbi history a record mat lo ke bi karbi atum ateng ke bi ke kathar sa ko hello kathar sar ko hello record ke bi historian ke la pen recho tum pin pomaratu la sida kathar sar po harsing kathar sida ke to nelia bangke ke kap ke pin dun chok anak la bangke thong no be apan chor lo na la alang li pe dam bom ta melo thon dun nikta ko mat ne ai pe dam bom ke koi pe dam bom po bang le ho le chara bangke thong nok be lam se ning ye thong nok be bang ga vi lu lo badi amasi alang lipan bupon det lo ha tharwera leng an tharwerong tharwe ka cholik po bang kali tharwera leng po adim si alang li bar please amahan ke theka dim lo thong nok be amahan ke theka dim lo non anta elong adim dolang non anta nang litum pen nap le dam sita thek long po hada puvi baida po dim do thong nok be kang ni ke hapulo cuma non ting le ma thadam lo te cuma na thusi thong nok be kang ni lo cuma aposto na general bangge pukar biang lo na thusi kang ni lo konat lo ba khat vi po adim
hadak si cumang ben karbiatum meeting gedora aning karong ke pira o ke choki jun titi aningkan ningkan isipen batay si non anda kembom lang ili to maricho to mo February atiklo holone kalite krei silone alang litum damsi halada kowe baida mane kowe baida pilo banta pen aman kipi hadak claim jila aningkan bang da claim verlo kopi apa sih klaim atema cumang pen karbi atum hadak jirpo cibi pen milo lapen ke haladak jirpo cibi pilo ma jirpo cibi ho tipu ke la ko hello cumang pen karbi ke itum korte injir sai selo ke bohong nang ne ron sedan nang ni kaita itum aprangan na sedan de itum janta pur si dorapet non da sedan nang ne mopi da sedan nang ni kusi halada itu lam kacibi halada agreement kacito peace agreement hada kacito lapen halada ako sodak alam do thula jongsi komad ni amonit jongsi na yudun thala bang sodak alam lagi karbi pen cuma tum simi kita alam kumat ni jongsi karbi pencumang bong kapacit cok akan claim lote alang li lapet ahem ke doan ke bitcoin nang ji amit hangsi ni tumpi tilaki puali how kahe no pisi alang li bitcoin nang ji pusi gepu alada ili tum semi ke tang dong le soalang non gi tum chitin ni deksi cumang ben cebong nang ipu kai ta punang ber titi ili tum karbi tum akipitel natlo goring kang bodi goring kang la ke non ke ham meghalaya lu sidu kilometer ingkoi pusige pu ta kilometer ingkoi kaliar ko kilometer hini ke thom hapua ka helo na tuala meghalaya lu sidu cumang tum da chini la ke goreng kang bagai rong kang apai song wapan hadak si bariha hot kapang ok hot ke thong nok be lapen hala janta pur janta richo da hadak si ke do tiki kapang ok hot ke insam duk ke hadak ke insam jin ke la si hadak kapang ok hot ke hadak si dopo ake pitel lo lapen insam dang lok mulat te ha janta pur dam ko hasile la puson si kivi la si thong nok be apan harwi parlulo amat abhurur de amat cuma itu abhurur de amat nangkulo arkisik pusat pubo dia jatan karbi itu arkisik pusat ate kiklulu daji sik buat cota kali daji arkike aku yang si alang lima thata alang li general body army general dokoksi hala poton jong atum alang lipan tarwi likta luta putoy jima matata toy ti de jigedi hala to poton jong atum si arlu jige nang litu matata hadak oc dopo police oc bang si hala apukera police bang si oc sahab nang arlu ta pujima Upi dia jige lagi di lagi lanjong jong le tum pana pamanggu abinong ke tharwe ar longta ar luli adim si tharwe ra ling tharwe ar longta ar luli ap ta ap aje tum putulo naklo pipen atharwe pupur si hibik lo amat cuman do man piki koi bobudi hadak cumang deadly tu balian da ponton ta tarbiya tum ta do alang li jong si ki pupur unte karluja kau si kami de dolang ma pupur hello ate ka chuligi pulon de pisi karluji lang kam ke dolang di hijuk thang hello arlu itu made puing tung te pusita lam jong itum mikir okora pu itum hanang pusi itum hanang piluji si lai hoya lap atomo ka pin jong lake apok kali lake ahok akitab alama bagen daksi dulu lagi akitab nam nangji pusi pubam lo lasi monitum por he cetan the arjudam de nili amata nili tum ta recho pan arjudam lo aprang harsing rong hang kwa recho pan arjudam lo lapen lan kitok vega bam hadan nili arjulo
Nili hem tawang di kia pon nili kamrup di si ke do hota arjulo ko puak kam lo la ke ko la le lai hu bang pin chong thap hen lo to mo than lo te la a chop ki pi pot pa ju hu nang pu si lai hu ke klem chot anan a hok kali lai hu ke bang jing wai et lo kar bi pen chong mang ato kai ta chi bohong nang ni pu si pu et lo la pen non a son ka pek dam thu sina nili tum phan pulo ar ni si nili tum phan me phi ke lo aja tum pulo non ke ing efficiency leader kursing timung je ai katar doman ke a pham pa dan check lo pu english pen si pu tiap lo hala to phat pu ne tum student to phan kidnappers pu pu aman nili ke pu pe de aman nili phan nang trap de abinong ke nang trap long le de nang pa dan long le de ke dan ye kali ni tung hala a phama pu de bang dong thu lam le je mang ye bi tu la pu yo lam bang e la si hala ke trap ke kali lo che dan de lo lage a phama pu thi ni tum dong lam le la pen ke non do lang kan ni nai ke se tai kam ting lo ke di yo ka pe thiak kam lon ke nili tu kita mau panggil perere non nili tompan pulo itu kecil tom plongji pulo amat non ke kongres long alliance duno budi nang le tompan nang thang lo kecil puta hadi apar do olang kecil puta nili tu maprang bana ningge bong lo la solam kecing benda mutai li tu mata tek tede ka polisi nang cini dun dede bom le nang ke cini bom lo kado eta cini lo non ke setan nang cini dun tek te baka cini kan tung te tum se la ningje lo neli tu pun hala 4% do ke di ohomia tum sai se hala tu 4% la pen ohomia pu pilo la ta ko ar charjuna la who is ohomia pu ke pilo ha ohomia pu ke ningkan pharu phran ke ohomia pu akhe mata avik nali tu cini lo la sala alama mata avik akhe mata avik anenon ke dokok pi pot lo alam na dokok pi pot lo ko na pen lo la tum nang plap lut arnam don nang sun ton lo aku pin chong ret lo ma kali ke di kali lagi tempat kukia tempat di masa tempat boro tempat mising tempat diwa tempat syama tempat ason akai tempat itu tempat nang convert lo ka convert lo hijim tu meme kecam ta abinong itu nge kecam boleh telang besi cam ni dalah tu mak kecam bang ke itu tempat nang via bang ke lo chai no hi itu puplang along bat lam titile la penke hala bamun bang akeng ching roi pa hala lan pijun kruk tikil la helo ke cham lo la ke ku lo ke pu la pen horon pa pe en lo horon mane la pu ka dom ha aning ke nang kroi dun lo pu ke pu horon nang pe en lo na pe klem lo la helo horonia pu ke pu no la pen coach bunon ke do coach pu hadi coach pu ke amunit akhaya ve la ke coach pu ke tum sai silo nilipo tahu de sige koslo nilipo banda la sonsi apulong plang along chino hi badlam lo la pen ni bamun ba keng chim roi si pijun krak lo nilipo banda ha melengau ya jor ha tadu ke klem nilipo hemben kat jui lo lo ko por he dun po mahadak bang ke che tum hem sige do dun la pen hatak si alang lita convert dun lo la pen nilipo men ke basain tikathar amat alang li convert ahut pet alang li pan bong sidhor medhi pusi amen pi irlo la hello ini tumpan medhi tanang irlo bora tanang irlo gogoi bangali itu tumpan soikia nang irlo ason akur itu tumpan nang irlo la pen itu tumpan nang ki ir nei deka puta irlo di takuti puta irlo borua puta do pukon puta do itu tumpan nei pin karbi tumpan jasse met ke bilo ake onge karbi tumpan la si karbi adek ke apran ke hal lut alang roi an bodi ke do hala ke pandam adu la si api ke pandu pukok lo ke pandam adu apa si pandu pulo itu karbi tum right jol hata kalau ke kijut damating
Guwahati anke Karbia rajyo lo. Lasi 1931 aningkan asensas hut. Paro krisir kebra thom kebra isi asensas hut. Guwahati a population hadak Karbia tum 63% do. Matapa. Parong bang pet bang thok kebra ke thong ke Karbi. Non ko nam lo ke dam alang litum convert dun lap lo. Non ta bora do pik. Bora poke hala Puran kitab long do ke di. Bora Puran ko kitab do nililong gitu latak nang litum da cenamun nai harap bora Puran puduk bora poke pak pe ni yok ra chini lo pak pe lagi non ke yok ra chini lo puda non ke terak lo la si non nang litum la bora tum phana mahang lang tha arje bora pu ye tok tu di pe pang long anda nang tum lang ta me amahang la ta la akicheng ta ing tu chong chang ye di Karbia tu ma son di arje ta Karbia son ji ke di ye la ele ange tungge bora puga alam thike ka chini dam ya phan bor I ede la pen chini ne de nang than de amal sit ituge bora dangoria uje itu pu pu ki khobor bora dangoria abino ke ki khobor gahori dangoria beli itu pu ya abino ya pu ya alam mang ge tungge chini de pot lo son ti je plan de lo la si tungke non hala ohomia puang bong ke itu mamuniti pleng setlo non yang si itu hala to mange plung nang ji pa bange pungodak lo athema non kiri chodang ye bangke itu Jepang tang lo de Karbia tum Jepang tang lo de a hot be sen benang do tek lo de hala tum nang cirui dun tuji itu malo la pet itu Epi Chelsea tum yang si ke hai lo pula tante la tum apan wang tu lapo Karbi pinjong tu lapo lai lo kau anke itum pan akai itum pan muluk na kapi jum ke itum convert na posi ki jum bodi ande itum reconvert nanji ake itum muluk na dopo non itum pan na kau convert je kan lok si ki klen ani si het non nanta dola akes yo jelan neli nogang di sialong batai ke thong lo ke dam tang bijoy sena also ha chin thong pe bijoy sena ra phat bora hem bidun kok lo ha uria gaw long nogang aduk amat alang lipan non bijoy kumar bora pusia men kipi apo pe along pachewang long le det lo ni tum di siapan pudam lo pachewang long le det lo non also pan upuson no ne lupa petok lo ni lupa por hitang te tikki ni hem che dam de kulo non ke atan ningkan krit trok wetla lupa che ni pas petik ka por hi jud je tikke ni che dam de kulo te non alang li second year lo ne first year higher secondary si ka por hi non an ke hala so gen ningkan increase ke par de pokente ningkan kiner ke blote leke child ka leader lo kente la ke ilitum loteng beda ke claims ke wanji sung krungpo la posi pape wan long ne de son thak taxi itum Karbia rat atom phan ha ke che khomia ko ne pe man to edja phan ilitum a school an non ke bon haise lo bodi haroi si so se po no LP school pabe det po no wrong bete Jong si LP school a vidyat lo te itu masomar na no por hipo la tum phan han rogang lo ke toy po ha morigang lo ke toy po popilo man nun po anke boralo anke phak sai sin le po ke man dun yo la ele alam bangke la si non ili tingi punaya bangke la ka do hala phak ke do kur tum phan ta itum punang po nang tum phak ke do phak akur ke do bom nang nelo phak a society lo ke do bom nang nelo nang tum Karbia na thule ke wang tunon usi tum punang ji la ben la ki puji phansi ne tum FHLC tum ke claim pro lu alam bangke lo do lang ke claim na lang iningan te pon si irian dai thakre lu ke claim ngam tung ong election hai lo te la so kam thakre bangke la dam tu pon ke an ke kam claim un po la pu ye la ning je sini lang kan ton lo ka do kanting lo sa kami ilito masar ilito mapan pini lapang so mailong ilito mapan ardi ke do malam ilito mapari ke tan pitikang
apa nilitum kacini vek nang jala mai huya nilitum pan kar ta kwai da pere tum pan ki than tiga pot ala lipan dilin bertemel ala lipan suri akiro pi pajolo tuma sa pan lasinon ilitum mai ke hijuro solo ilitum sa temen tame ilitum pan ki than jala man ilitum than tiga lo lasinon jane ka teng ben buloton te mai ke hijut bo solo non mai pu pen alam te pu bang kinili thanam uwede pote ma ili tuma long ke than nang jala man ili tuma sar tumere jok ili tuma pan nang than pon lablo lasi nili etitini ke baipo ala alam te long ili etitini gini pun jibala po pading welo inilah bangsa mai ke paman pon je pan pura kiramtang ong dong di pen dak Pandan area, lapen Hiri polling board committee, Aklemba Natum, lapen Dak Merapiti, polling board committee, Aklemba Natum Penam, lapen Apalta, Dak Merapiti, Arosar, apang si nili contingency committee, ahin hoy pen stame, alang lipan, ding cinggut topik lo ate lang li au kunde na jok si dili to mpan ka to ko vela din kwang sita meni lo mo pa di ki pipuan no pot ape na parta that high school a headmaster ake high gogoi sa pa sita meni li tum choro topik lo alang li tum pan sita me ate mani li tum pan la bangso ate na ko ha pana permission ng ki pipon thega pot sita me choro topik lo la pe na parta patuloy papan ang sita me labangso atande lapan alura condang ki pipi bom pura alamli tote san sitimban nagakan ng sikadukti angjil rojina to bipi alangli ke panjan right wing polling station along alangli keken kisipaduk mai abang pilo